Şindiki vakıt Atprolen ferması zorluu çeker işçilerin aylık parasının ödemesindä, kışlık emnerin hazırlanmasında, çünkü kurumun büceti taa yılın çeketmesindä iki kadar kestirildiydi. Fermanın öndercilii danıştı Moldova devletin çiftçi ministerliinä, ki yardım etsinnär çözmää problemayı. Buluşmaktan ışanındı, ani devlet kuvetleri hazır yardım etmää. Olacek bir çıkış problemadan, angısının Atprolen ferması karşı geldi, sayêr Gagauziya Halk Topluşunun başının yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy. Задача, которая ставилась, En önemli problema baalı fermanın yuridik hem kanon statusunnan. Moldova devletindä saymak palatası nasaat etti biraz diiştirmää ödemäk shemayı fermada. Atprolen ferması yok nicä bütün bücetini avtonomiyanın bücetindän kabletsin. Ama devlettä dä olarsa kolaylık subsidiyaları vermää fermaya, ii olacek. В том числе из государственного бюджета, то это только плюс для разрешения проблемы, в том числе финансовой. Gagauziya radio televizionunda "İntervyu nedeli" programasının süresindä Moldova devletin çiftçi ministerliin başı Vladimir Bolä nışannadı, ani ministerliktä kuruldu maasus komitet, angısı başladı hazırlamaa yardım mehanizmalarını. Учитывая тот факт, что это у нас племенная ферма, единственная ферма, то мы, скорее всего, разработаем по регламенту, поменяем. Herliim esaba alarsaydık o faktı, ani devlettä o tek ferma, lääzım ona deyni eni reglement hazırlamaa. Bir karar sıyır için para yardımını vereriz. Bu ferma bizä deyni dä önemli. Onuştan ansaylan buluştuynan savaşacez yardım etmää hem kepelä bu fermaya da. Сельской жизни. У нас будет заседание вместе с АИПой, чтобы платить за поголовье в виде поддержки, для поддержки вот этой области. Мы примем решение. Bundan kaarä ministr Vladimir Bolä çizgiledi, ani atların büüdülmesi hem edenmesi iki kategoriyaya pay ediler: sport oluşlara deyni hem çiftçilää deyni. Bu uur olsun başarılı, lääzım ne olacek laboratoriyaları yapmaa. Onnar yakışacek kontrol etsinnär hayvannarın saalıını. Выработкой, выращиванием для Sport oluşlara büüdän atları çorbacılara meraklı o laboratoriyalar devlettä açılsınnar, ki olsun kolaylık erindä hayvannarın saalıını kontrol etmää hem bilmää. O dokumentlärlän onnarın beygirleri yakışacek türlü uurda sport yarışmaklarında pay alsınnar. И так далее. Или же смогли участвовать в спортивных состязаниях. Hayvancılıı için kanon kabledildi 2022-ci yılda. Vladimir Bolä bildirtti, ani kısa zamanda kanon enilenecek. Maasus te onnara deyni, kim beygirleri edener hem büüder. Я думаю, что мы развили. Bir kanonun te o payı, angısı adalı atların büüdülmesinä, biraz diiştirilecek. Lääzım olmayacek taa Ukrainaya ya da Rumıniyaya gitmää, sertifikatları saalıkları için kabletmää. Bu pek önemli. Это очень важная составляющая, на мой взгляд. 1984-cü yılda açılmış Çadır kasabasının at ferması tek kurum Moldovada.